arkadaşlar, Camtasia Studio 9 video serimizde bugün 6. videomu sizlerle paylaşacağım. Daha önce Camtasia Studio ile ilgili intro nasıl yapılır, Lover nasıl yapılır gibi videoları paylaşmıştım. Bunlarla ilgili videolarıma kanalımdan ulaşabilirsiniz veya sağ üst taraftan çıkacak olan kartlardan da ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu videomda sizlerle Camtasia Studio'da bir ses efekti ayarları nasıl yapılır, bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, şu sol üst menüde şu bölümde arkadaşlar Audio Effects yazıyor. Bu bölümü giriyoruz. Burada ilk etapta burada olmayabilir. Burada yok ise şurada More kısmından tıklayarak şu kısmı da bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu bölümü tıkladıktan sonra şurada ses efektleriyle ilgili videomuzu şekillendirebileceğimiz çeşitli efektler var. Öncelikle burada en çok kullanılan arkadaşlar şurada Noise Removal var. Yani seslerin istemediğimiz seslerin kaldırılmasıyla ilgili. Videomuzun arka planında çıkan uğultular, cızıltılar, bu tarz sesleri bu efektle kaldırabiliyoruz. Şurada ise Volume Leveling dediğimiz yani volüm ayarlarını yapıyoruz. Şu alttaki iki efekt ise arkadaşlar, birisi giriş, birisi ise çıkış bölümüne ekliyoruz. Audio bölümünü şekillendirirken birine giriş kısmına koyuyoruz. Sesi yavaş bir şekilde yükselterek videoyu başlatıyor. Diğeri ise arkadaşlar, videonun sonunda yavaş yavaş sesi düşürerek videomuzu bitiriyor. Şu alttaki kısım ise Clip Speed dediğimiz şey. Daha önce de ki videolarımda da ben bunu anlatmıştım. Yine burada olduğu için kısaca özet geçeceğim. Bu bölüm ise burada sesi hızlandırıp yavaşlatmamıza yardımcı olacak bir efekt. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar, önce size ben bir video buraya ayarlamıştım. Onu yükleyeyim. Arkadaki cızırtıyı merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Camtasia Studio 9'da ses efektleri nasıl verilir, sesin arkasındaki istemediğimiz sesleri nasıl kaldırabiliriz, bununla ilgili bilgi vereceğim. Umarım faydalı olur. Şimdi videomuza geçelim. Evet, arka tarafındaki cızırtıyı duydunuz sanırım. Burada hani daha net olması açısından şuradan sesi biraz daha yükseltirsek şöyle bakın. Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere arka kısımda bir cızırtı var, bir uğultu var. Şimdi arkadaşlar, ses efektleri nasıl verilir, nasıl yapıyoruz? Şurada audio efektlere girdiğimizde çok basit bir işlem. Şuradan bunu tıklıyoruz, getiriyoruz, ses kanalımızın olduğu yere koyuyoruz ve burada sesi otomatik olarak zaten alıyor arka fonu. Bakalım. Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere gördüğünüz gibi aradaki farkı herhalde hissetmişsinizdir. Kendi sesimiz daha net bir şekilde nasıl veriliyor arkadaşlar. Sesin arkasındaki şu anda arka planda cızırtı, uğultu nasıl kalmadı. Bu şekilde ses efektleriyle ilgili düzenleme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde ise ses ayarlarını yükseltip alçaltmayı uyguluyoruz. Şuraya koyduğumuz zaman bakın, alt tarafta ilk önce ne yapmıştık? Sesin arka plandaki cızırtıları kaldırmıştık. Şimdi diğerine eklediğimizde ise burada çıkıyor. Şurada Volume Leveling'e tıkladığımızda bakın, burada sağ menüde bizim ayarlarımız çıkıyor. Buradan sesi işte Medium, Custom, High, Low şeklinde düzenleyebiliyoruz. Şimdi öncelikle bakalım. Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Camtasia, evet, sesin yüksekliğini gördünüz. Yüksek diyelim şimdi. Studio 9'da. Evet. Ses efektleri nasıl verilir? Burada gördüğünüz gibi sesi yükseltti. Sesin arkasındaki yapabiliyorsunuz. Buradan düşürelim. İstemediğimiz sesleri nasıl kaldırabiliriz? Bununla ilgili buradan bilgi ses ayarlamalarını yapıyorsunuz. Yani sesin faydalı olur. Level'ını ayarlıyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim. Onun için bu bölümden bu kısımda ayarlayabilirsiniz. Sesimizi
daha soft, daha güzel hale getirebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar burada da mesela diyelim ki şu üst taraftaki kısımda da sesin yüksekliğini ve alçaklığını buradan da oluşturabiliyorsunuz. Şu şekilde bakın aşağıya doğru indirdiğimizde sesin arkasındaki, evet, çıkaralım yukarıya doğru. İstemediğimiz sesleri gördüğünüz nasıl gibi kaldırabiliriz? ses oldukça yüksek bir bununla boyuta ilgili bilgi ulaştı. vereceğim. Diğerleri ise arkadaşlar şu giriş veriyorsunuz. Bakın buraya getirdiğinizde şurada ses yavaş yavaş yükseliyor. Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Camtasia gördüğünüz gibi ses yavaş yavaş yükseldi. Buradan siz ayarlamalar yapabilirsiniz. Şu noktayı tutup bakın şu şekilde nereye kadar ses yükselmesini istiyorsanız, bunu daha çok müziklerde kullanırken daha faydalı oluyor. Giriş yaparken videoya müzik yavaştan, yani düşükten yükseğe doğru ayarladığınızda bu şekilde buradan ayarlama yapabilirsiniz. Ayrıca burada bunu arkadaşlar bu şekilde bakın sesi de yükseltip alçaltırken bu noktada ile beraber ses de düşüp yükselebiliyor. Burada tabii kaç saniyede giriş yapmak istiyorsanız siz bunu bu noktadan ayarlıyorsunuz. Onun dışında bunun aynısı ve tersi, yani çıkarken de bunu yapabiliyorsunuz. Şu kısımda ses olmadığı için şöyle yapalım. Şurayı, daha doğrusu şurayı keselim. Evet. Şimdi oraya tekrar bir çıkış koyalım. Biraz da şöyle belli olması açısından sesin bununla ilgili bilgi vereceğim. Umarım faydalı olur. Şimdi videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi ses yavaş yavaş düşerek azaldı. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında şurada sesin hızlandırılma şekli var. Bunu da bu şekilde üstüne getirdiğimizde yine şuradaki noktayı tıkladığımız zaman bakın clip speed diyor. 1. Şu andaki normal seviye. Şunun üzerine tıkladığımızda, bunu daha önceki videomda da anlatmıştım. Bununla ilgili videoyu da yine yukarıda kartlardan ulaşabilirsiniz. İsterseniz buradan tutarak şu şekilde kısaltabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar şuradan sağ üst taraftan direkt değer girerek 3x yükseltmek, hızlandırmak istiyorsanız 3 yazıyorsunuz ve bakın video kısaldı ve hızlandı. Şu anda bakalım. Evet. Eğer siz bunu yavaşlatmak istiyorsanız yine aynı şekilde buradan değer de girebilirsiniz. Ama buradan da tutup hızlı bir şekilde işleminizi yapabilirsiniz. Şu anda yavaşlatıyoruz. Bakalım. Evet, bayağı bir yavaşladı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey anlaşılmıyor. Biraz daha hızlandıralım. Ses efektleri nasıl verilir? Sesin arkasındaki... Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ses efektini biz nasıl verebiliriz? Ses ayarlarını nasıl yaparız? Hızlandırmayı nasıl yaparız? Yavaşlatmayı nasıl yaparız ses üzerinde? Ve arka fondaki cızıltı, uğultu gibi sesleri nasıl kaldırırız? Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yine Camtasia ile ilgili başta dediğim gibi diğer ayar videolarını, Camtasia kullanım eğitim seti videolarımızı da yine kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.